salió a sembrar. La vida entonces es Cristo en la palabra, vindicando personalmente en usted algo que usted no puede hacer, probando así que es Él y no usted. Así llegamos a ser esclavos del amor de Él, una novia. Con nosotros nuestro apreciado amigo y hermano, el doctor William Soto Santiago. Muy buenas tardes, Muito boa tarde, amados amigos e irmãos presentes e aqueles que estão em diferentes nações. Missionário Dr. Miguel Bermudes Marim, lá em Cali, engenheiro Ivan Sarmiento, reverendo Maurício Vivas e todos os ministros lá reunidos e também a congregação lá em Cali, Colômbia e em toda a República da Colômbia, todas as congregações e ministros e em toda a América Latina, no Caribe, América do Norte e demais países. Que as bênçãos de Cristo, anjo do pacto, sejam sobre todos vocês e sobre mim também. E nesta ocasião nos abra as Escrituras e o entendimento para compreender todo o programa divino correspondente a este tempo final. No nome do Senhor Jesus Cristo. Amém. Para essa ocasião, temos um curto documentário da construção da grande carpa catedral em Porto Rico, o qual vamos ter e, em seguida, continuarei com vocês aqui para a escola bíblica, o estudo bíblico de hoje, domingo pela manhã, e que passa também à tarde de hoje. Domingo intitulado O Tempo de Colher, ou Tempo da Colheita. Deixo com vocês um curto documentário da construção e, em seguida, regressarei para estar com vocês.
Continuamos con las labores acá en el proyecto de la Gran Carpa Catedral. En todas las áreas se están adelantando. Estamos acá en esta área de la lona. Es muy importante este trabajo que se está llevando a cabo, no solamente una vez que se abre, sino que conlleva un proceso con el cual hay que trabajar con la lona. ¿Cuál es el proceso luego que se abre? Porque es un gozo, es una alegría uno abrirlo, pero luego de abrirlo conlleva una serie de pasos hasta llevarlo a su máxima consecuencia, el paño. Luego que se abre el paño, básicamente ese día lo que hacemos es que lo aseguramos lo más rápido posible por si acaso llueve, pues él esté fijo y el agua no se acumule. Pues si llueve mucho, pues se acumula el agua y sacar las bolsas de agua es un poco difícil, pueden lastimar el paño. Luego que ya lo tenemos seguro, pues procedemos entonces a ponerle esta aquí del track en las puntas para colocarle las eslingas que lo van a llevar a él la tensión para ir pegándolo a su máxima capacidad. Ah, ok. ¿Y estas sogas, homie, que están arriba, de qué es? Estas sogas son del primer ajuste, que es la parte de arriba, donde más acumula agua, el lado más plano del arco. Es el primer ajuste se le da en esta soga completo. Luego se va llevando gradualmente en este lado. Se le da 2 pies, 2 pies, 2 pies hasta que llega a 0. ¿Cada cuánto tiempo hay que dejarle descanso a la lona? Puede ser de media hora, 1 hora, más o menos. Cada pie y cada 2 pies. Cada pie y cada 2. Se va bajando poco a poco por medida con este sistema. Luego se vuelve y se cambia gradualmente de chicharra en chicharra y se le da el osito correspondiente que vaya bajando parejo, que no vaya quedando diente con diente y tiene que llevar los tracks completamente derechos. Ah, ok. ¿Qué personal hay allá y qué personal hay acá? Contamos con 2 en cada canasta y un personal abajo velando la soga de arriba. Cabe señalar que, Robertito, ya se montó las sogas para 4 paños más, ¿verdad? Estamos en ese proceso, ya se pusieron las eslingas de arriba para trepar 4 paños más y ya estamos en estos días, luego que estiremos este paño para dejarlo seguro, comenzar a colocar todas las sogas y todas las demás herramientas que hacen falta. Ok, este es el paño sexto, ¿verdad? Este es el 6º paño. El sexto, ya el quinto, ya se estiró hasta la parte final, ¿verdad? Falta el área este y oeste. Ok, pero una vez ya estirado hacia el lado norte y el lado sur, ya la lona ya está bastante fija y pueden continuar para el frente. Podemos continuar entonces hacia el próximo paño, sí. Ese es el proceso, o la meta es dejar los próximos paños que quedan, los próximos 2 estirados completos para entonces luego seguir abriendo los otros paños. Sí, esa es la meta que tenemos antes de que termine el año, es subir 4 paños más. O sea que tendríamos entonces en total arriba 12. 12 paños, prácticamente llegaríamos más de la mitad. Un poquito más de la mitad. Así que oren a Dios para que nos permita en este mes de noviembre y diciembre subir 4 paños más y abrirlos también. Bueno, nos encontramos en la parte de arriba del segundo techo. Como ustedes pueden ver, ya estamos ya más de las 3/4 partes ya, el embarillaje ya colocado. Luego de haber marcado en el falso, ven unas marquitas blancas. Se marca a cada cuánto va cada varilla, tanto en la parte norte a sur como este a oeste. Estas medidas pues las tenemos en el plano, en donde el ingeniero pues las colocó allí, cómo va la varilla de carga, cómo va la varilla de temperatura, cómo va las vigas fabricadas. Estas vigas se fabricaron aquí mismo. Y todo eso, toda esa información la tenemos acá del plano. Aquí es donde nos dice, como ustedes se pueden fijar aquí, si uno se va aquí a la sección 4, pues va aquí a la leyenda, busca sección 4 y ahí ve dibujada la viga, cómo es que está compuesta. Por ejemplo, esta está compuesta de 2 varillas número 5, 2 varillas número 4 en el medio y 5 varillas número 5 abajo. Y los aros pues están 1 a 2, que es el número 3, 2 a 6, 6 a 8 y el resto es a 12. Esa es cómo es que está compuesta la viga en acero. Posteriormente, cuando yo les dije que es una viga invertida, es que va hacia arriba del techo. O sea, se tira el grueso del techo, de la losa, que son 6 pulgadas y media, queda la viga incrustada en el piso, y se moldea entonces también la viga y todo eso se funde en una sola pieza. Ese es el trabajo que se está llevando a cabo. Luego de poner la viga, pues se va a moldear con madera para entonces vertir el hormigón por encima. También se está trabajando a la misma vez la parte de la electricidad. Como ustedes pueden ver, ya se están poniendo las cajas de luz. Ya luego entre ellas se van a interconectar cajas de fire alarm también. Y ya ese trabajo de electricidad se está
haciendo. Luego, pues, como les dije, se va a estar colocando la tubería entre caja y caja. También lo que es la parte de las cámaras, aparte de la data, también se está llevando a cabo. Ya esperamos que este techo, en este próximo mes de noviembre, se vierte el hormigón, es la meta que tenemos todos, le estamos echando el resto para poder sacar este techo para el mes de noviembre. Y como hay que dejar unos 28 días, 30 días para descimbrar, pues podemos tener tiempo para continuar adelantando la parte del primer piso, que todavía falta empañetar, faltan algunas divisiones ahí que se van a hacer ya que se desimbró, el primer piso se desimbró y ya podemos continuar trabajando en la parte de la primera planta del área del púlpito. Agradecemos a todos los hermanos por el respaldo que siempre le han estado dando a este gran proyecto, agradecemos sus oraciones y todo lo que continuarán haciendo hasta todos ver completada la gran carpa catedral. Moisés, siendo un profeta y teniendo las dos conciencias juntas, pudo ver y pudo él hacer el plano del diseño que Dios le mostró y construyó un templo por orden divina, un tabernáculo del cual habla la Escritura en el capítulo 25 del Éxodo, donde dice: Jehová habló a Moisés diciendo: di a los hijos de Israel que tomen para mí ofrenda de todo varón que la diere de su voluntad, de corazón. Tomaréis mi ofrenda. Esta es la ofrenda que tomaréis de ellos: oro, plata, cobre, azul, púrpura, carmesí, lino fino, pelo de cabras, pieles de carneros teñidas de rojo, pieles de tejones, madera de acacia, aceite para el alumbrado, especias para el aceite de la unción y para el incienso aromático, piedras de onices y piedras de engaste para el efod y para el pectoral. Y harán un santuario para mí, y habitaré en medio de ellos. Conforme a todo lo que yo te muestre, el diseño del tabernáculo y el diseño de todos sus utensilios, así lo haréis. Aquí vean cómo Dios le habla al profeta Moisés para que le hable al pueblo acerca de la construcción de un tabernáculo en el cual Dios va a morar. Y por cuanto es para Dios morar en él, Dios da el diseño de ese tabernáculo de acuerdo al diseño del templo que está en el cielo. Y por eso tiene atrio, tiene lugar santo y lugar santísimo. Y el lugar santísimo es el lugar más importante de ese templo, porque es el lugar donde Dios morará y en donde Dios aparecerá al profeta Moisés y también al sumo sacerdote Aarón, cuando Aarón una vez al año entraría con la sangre de la expiación del macho cabrío. Es la mano de Dios interviniendo para que todo ocurra conforme al programa divino. Estamos todos trabajando en ese programa, en el proyecto más importante de construcción del planeta Tierra. No hay otro más importante. Como cuando Salomón construyó el templo, el proyecto más grande sobre el planeta Tierra es la construcción del templo, porque es una casa para Dios. En el tiempo de Moisés, cuando construyó el tabernáculo, ese era el proyecto más grande de aquel tiempo, mundialmente. Y era algo no muy grande.
pero era la casa de Dios, tabernáculo para Dios. Cuando Noé construyó el arca, ese era el proyecto de construcción más grande del planeta Tierra. Era el único lugar donde los que estuvieran dentro en el momento en que el juicio del diluvio viniera, se salvarían. Y el arca tipifica a Cristo. Por lo tanto, adelante trabajando en el proyecto divino de la construcción de esta gran carpa catedral. Muy buenos días tengan todos. Hoy, martes 25 de octubre de este año 2016, le agradecemos primeramente al Señor por su amor, su misericordia que ha tenido con nosotros, que nos permite en esta hora estar acá, en este lugar tan importante que es la Gran Carpa Catedral. Le agradecemos a Él que haya contado con nosotros para trabajar en esta labor, y todos y cada uno de los que están también apoyando en toda la América Latina, en algunos países de Europa también. Agradecemos al Señor también que nos permite estar acá con el Dr. William Soto Santiago, un privilegio, una bendición que nos concede por primera vez estar aquí en un lugar tan importante en donde va a salir la palabra de Dios. Saludamos al misionero Miguel Emúdez Marín, también le agradecemos a él por todo el apoyo, el respaldo que él ha hecho en favor de este proyecto en toda la América Latina. Y le agradecemos y le pedimos a Dios que le dé siempre mucha salud, mucha fortaleza. Todos los ministros con sus congregaciones también les agradecemos todo el respaldo que nos han estado dando. Agradecemos la presencia de todos y cada uno de ustedes, y parte de la directiva, de la Junta de la Gran Carpa Catedral. También está con nosotros nuestro hermano Manuel Rodríguez, gran colaborador, y nuestra hermana Carmen, nuestra hermana Gaby, los camarógrafos. Muchas gracias por estar acá con nosotros. En esta parte pues deseábamos que nuestro hermano William pues nos hablara unas palabras de la bendición tan grande que es los templos del Señor, los templos que son construidos para gloria y honra de Él, en donde la palabra de Dios se imparte, y especialmente el lugar santísimo, la importancia del lugar santísimo en los templos. Yo quiero leer aquí una escritura en Éxodo, capítulo 40, verso 34. Entonces una nube cubrió el tabernáculo de reunión y la gloria de Jehová llenó el tabernáculo. Y no podía Moisés entrar en el tabernáculo de reunión porque la nube estaba sobre él y la gloria de Jehová lo llenaba. Y cuando la nube se alzaba del tabernáculo, los hijos de Israel se movían en toda su jornada. Pero si la nube no se alzaba, no se movían hasta el día en que ella se alzaba, porque la nube de Jehová estaba de día sobre el tabernáculo y el fuego estaba de noche sobre él, a vista de toda la casa de Israel en todas sus jornadas. Ahí vemos la gloria, la chequina en el tabernáculo de Moisés. Y acá, en el templo de Salomón, nos dice en Primera de Reyes, en el capítulo 8, dice: cuando acabó Salomón de hacer a Jehová toda esta oración y súplica, se levantó de estar de rodillas delante del altar de Jehová, con sus manos extendidas al cielo, y puesto en pie bendijo a toda la congregación de Israel, diciendo en voz alta: bendito sea Jehová, que ha dado paz a su pueblo Israel, conforme a todo lo que él ha dicho. Ninguna palabra de todas sus promesas que él expresó por Moisés su siervo ha faltado. Esté con nosotros Jehová nuestro Dios, como estuvo con nuestros padres, y no nos desampare ni nos deje. Sea pues perfecto vuestro corazón para con Jehová nuestro Dios. El Señor Jesucristo pues nos bendiga grandemente por medio de las palabras que el Dr. Soto nos va a estar hablando en este día. Con nosotros el Dr. William Soto Santiago. Muy buenos días al reverendo Benjamín Pérez, y también muy buenos días a todos los presentes que están trabajando en el proyecto de la
construcción de la gran carpa catedral. Es muy importante entender que todo templo dedicado a Dios en el cristianismo es para que Dios esté en el Espíritu Santo en medio del pueblo, bendiciendo al pueblo, y que el área del púlpito es la que tipifica el lugar santísimo del tabernáculo que construyó el rey Salomón y del templo o tabernáculo que construyó el profeta Moisés. Y es tipifigura del lugar santísimo del templo celestial. Y por consiguiente es tipifigura de la edad de la piedra angular. Porque la iglesia está representada en una construcción, en un monte que tiene diferentes etapas, diferentes edades, y ahora estamos en la parte alta de la iglesia que corresponde a la edad de piedra angular, al lugar santísimo de la iglesia, para ser adoptada, para recibir la doble porción, para recibir la presencia de Dios, como la recibió el tabernáculo que construyó Moisés y el templo que construyó el rey Salomón, que vino la presencia de Dios en la nube y entró al tabernáculo y al templo y se posó sobre el arca del pacto en medio de los querubines de oro, y allí estaba la presencia de Dios en el lugar santísimo sobre el propiciatorio, que es la tapa del arca del pacto, donde estaban las piedras con la ley y el maná que fue colocado allí y la vara de Aarón que rebeldeció. Todo lo que estaba allá, luego estaba también en el templo que hizo el rey Salomón, y en adición 2 querubines de madera de olivo cubiertos de oro gigantes estaban allí, lo cual son tipifiguras de los ministerios de los 2 olivos, los ministerios de Moisés y Elías. Vean dónde se encontraban: en el lugar santísimo, que es el lugar del trono de Dios, de la presencia de Dios, porque son los ministerios que están delante de la presencia de Dios. Y todo eso encontramos que fue simbolizado allá en el tabernáculo que construyó Moisés y el templo que construyó el rey Salomón. Y para este tiempo final es en la edad del trono de Dios, la edad del lugar santísimo, la edad de la piedra angular, donde todas esas cosas se cumplirán literalmente conforme a las promesas divinas. Y el reverendo William Branham dijo que habrá una gran carpa catedral donde va a entrar la presencia de Dios, la columna de fuego, y va a haber una manifestación grande del poder de Dios en medio de la iglesia del Señor Jesucristo, en un cuarto pequeño de madera que habrá en una gran carpa catedral. Por lo tanto, la iglesia del Señor Jesucristo para este tiempo final tendrá una gran carpa catedral, tendrá ahí un cuartito de madera, y la presencia de Dios va a venir ahí para manifestarse. El ángel del pacto, la columna de fuego, va a estar también el ángel que acompañaba al reverendo William Branham, y va también a venir el reverendo William Branham. O sea que va a haber algo grande, porque el ángel y el reverendo William Branham bajaron a ese cuartito pequeño y entraron ahí, y el reverendo William Branham vio muchas cosas de las cuales no podía hablar abiertamente.
hasta un hombre que estaba buscando vio ahí. Por lo tanto, algo grande está preparado en el programa divino desde antes de la fundación del mundo, para ser manifestado en medio de la iglesia del Señor Jesucristo en una gran carpa catedral. Por lo tanto, es un privilegio para todos nosotros estar trabajando en el proyecto de la gran carpa catedral en Puerto Rico para dedicarla a Dios, para que Cristo en Espíritu Santo venga y more y se manifieste en toda su plenitud. Por lo tanto, la bendición grande que les ha tocado a ustedes y a mí es destinada desde antes de la fundación del mundo. Él nos vio desde antes de la fundación del mundo a todos nosotros aquí. Y todo lo que estamos haciendo, Él lo vio, lo diseñó, porque Él es el diseñador de su iglesia y de todo su programa en medio de su iglesia. Y es un privilegio que nos haya tenido en cuenta nosotros para este gran propósito correspondiente al tiempo final en la edad de la piedra angular. Así es que Dios les bendiga, les guarde y les use siempre grandemente en su programa en este tiempo final. Y les permita entender el privilegio tan grande que es estar trabajando en el programa de Dios correspondiente al proyecto de la construcción de la gran carpa catedral. Que Dios les bendiga y adelante, trabajando cada día con más ánimo, con más agradecimiento a Dios por ese privilegio de formar parte del equipo de trabajo de construcción de la gran carpa catedral. Y que Dios les recompense a cada uno de ustedes también por lo que hacen de todo corazón. En adición a lo que reciben como salario, que Dios también les recompense por el sentir con el cual llevan a cabo el trabajo para la construcción de la gran carpa catedral. Dios les bendiga y dejo nuevamente con ustedes al reverendo José Benjamín Pérez. Muy agradecido por haber aceptado la invitación de estar con nosotros. Estas palabras tan hermosas que van a ser de seguro de bendición para todos los que la escucharán. Já vimos o avançado que está a construção da grande carpa catedral. E esperamos que em breve esteja
completado o trabalho y e estejamos lá nos reunindo em breve para dedicá-la ao Deus de Israel, ao Deus Criador dos céus e da terra. Para essa ocasião, vamos ler em São João capítulo 4, versículos 34 ao 38, que diz: Jesus lhes disse: a minha comida é fazer a vontade daquele que me enviou e realizar a sua obra. Não dizeis ainda há 4 meses até a ceifa? Eu vos digo: erguei os vossos olhos e vede os campos, já estão brancos para a ceifa. O ceifeiro recebe desde já o seu salário, desde já ceifa a colheita para a vida eterna, e assim se regozijam tanto o semeador como o ceifeiro. Pois é verdadeiro o ditado: um é o semeador e outro é o ceifeiro. Eu vos enviei a ceifar onde não trabalhastes. Outros trabalharam e vós entrastes no seu trabalho. Que Deus abençoe nossas almas com sua palavra, nos permita entendê-la, nos abra as Escrituras e o entendimento para compreender no nome do Senhor Jesus Cristo. Amém. Nosso tema para o estudo bíblico de hoje, de escola bíblica, é o tempo de colher. Podem sentar, queiram ter a bondade. A Bíblia, desde o Gênesis até o Apocalipse, nos fala da agricultura e nos mostra os tipos e figuras do programa divino refletidos na agricultura. Por exemplo, temos o caso da figueira que representa o povo hebreu. Temos o caso também da videira que representa Cristo. São João capítulo 15 diz: eu sou a videira verdadeira, meu pai é o agricultor, vós sois os ramos, ou seja, as ramas da árvore ou planta de uvas. E o trigo e o joio representam o trigo, os filhos do reino, os filhos de Deus, e o joio representam, o joio representa os filhos do mal, diz o próprio Cristo em São Mateus, capítulo 13, capítulo 13, versículos 30. Capítulo 13, versículos 24 em diante diz: propôs-lhes outra parábola, dizendo:
O reino dos céus é semelhante ao homem que semeia boa semente no seu campo. Mas enquanto os homens dormiam, veio o seu inimigo, semeou o joio no meio do trigo e retirou-se. Quando a erva cresceu e frutificou, apareceu também o joio. Então, indo ter com ele os servos do pai de família, lhe disseram: Senhor, não semeaste tu no teu campo boa semente? Como então está cheio de joio? Respondeu-lhes ele: um inimigo é quem fez isso. Disseram-lhe os servos: queres que vamos arrancá-lo? Porém, ele lhes disse: não, para que ao colher o joio, não arranqueis também o trigo com ele. Deixai crescer ambos juntamente, deixai crescer ambos juntos até a ceifa. Por ocasião da ceifa, direi aos ceifeiros: colhei primeiro o joio, atai-o em molhos para queimar. Então colhei o trigo e recolhei-o no meu celeiro. Aqui nos fala do trigo, representando os filhos de Deus, os filhos do reino, que formariam a igreja do Senhor Jesus Cristo. E nos apresenta o joio como os filhos do mundo, os filhos do mal, que serão queimados no último dia, no tempo final. E agora, a explicação da parábola, no capítulo 13 mesmo, versículo 36 em diante, onde diz, de São Mateus: então, tendo despedido a multidão, foi Jesus para casa, e chegaram ao pé dele os seus discípulos, dizendo: explica-nos a parábola do joio do campo. E ele respondeu: o que semeia a boa semente é o Filho do Homem. O campo é o mundo, e a boa semente são os filhos do reino. O joio são os filhos do maligno. E o inimigo que o semeou é o diabo. A ceifa é o fim do mundo, e os ceifeiros são os anjos. Assim como o joio é colhido e queimado no fogo, assim será na consumação deste mundo. Mandará o Filho do Homem os seus anjos, e eles colherão do seu reino tudo o que causa pecado e todos os que cometem iniquidade, e lançá-los-ão na fornalha de fogo, onde haverá pranto e ranger de dentes. Então os justos resplandecerão como o sol no reino de seu Pai. Quem tem ouvidos para ouvir, ouça. Quem tem ouvidos para ouvir, ouça. Quem tem ouvidos para ouvir, ouça. Aqui vimos que há trigo e joio. Diz que o campo é o mundo, o trigo são os filhos do reino, os filhos de Deus, e o joio são os filhos do mundo, são os filhos do mal, que foram semeados também neste mundo, neste planeta Terra. E aqui, Cristo identifica Deus como o Pai do trigo e identifica o diabo como o pai do joio. E
no campo, neste mundo, neste mundo, há há crentes no Deus de Abraão, de Isaac e de Jacó, que formam a igreja do Senhor Jesus Cristo, e também há pessoas que não creem, que não podem crer, e que não lhes interessa a salvação e vida eterna. Há trigo e joio no mundo, no campo, e o trigo será recolhido no tempo final, no tempo da colheita, da ceifa, para ser colocado no celeiro de Deus, no reino de Deus, e o joio será juntado e queimado com fogo. Isto será fogo atômico, fogo vulcânico. Todo tipo de fogo estará queimando o joio, os filhos do mal, no tempo final. Por isso é que há tantas coisas, tantos instrumentos de guerras, e o máximo são as bombas nucleares que queimam as pessoas, destroem tudo o que encontram pela frente quando é feito um lançamento de uma bomba nuclear. É fogo atômico que virá. Malaquias capítulo 4, versículo 1 em diante diz: porque aqui vem o dia ardiente como horno. Certamente aquele dia vem, arderá como fornalha, todos os soberbos e todos os que cometem impiedade serão como restolho. E o dia que está para vir os abrasará, diz o Senhor dos Exércitos, de sorte que não lhes deixará nem raiz nem ramo. Isso é o que acontecerá ao joio. Mas para vós que temeis o meu nome, nascerá o sol da justiça, trazendo salvação debaixo das suas asas, e saireis e saltareis como bezerros libertos da estrebaria. E isso é o que acontecerá ao trigo, aos filhos de Deus. O sol de justiça sairá, nascerá. O sol nascente é a segunda vinda de Cristo ao seu povo. E é para a bênção do povo de Deus. Pisareis os ímpios, porque se farão cinza debaixo das plantas de vossos pés, naquele dia que prepararei, diz o Senhor dos Exércitos. Lembrai-vos da lei de Moisés, meu servo, a qual lhe mandei em Horebe para todo Israel os estatutos e juízos. Vede, eu vos enviarei o profeta Elias. Vede, eu vos enviarei o profeta Elias antes que venha o dia grande e terrível do Senhor. Ou seja, está a promessa da vinda de Elias para este tempo final também. O ministério de Elias teve 4 manifestações e terá uma 5ª manifestação. A primeira em Elias Tisbita, a segunda em Eliseu, que foi o segundo Elias, a terceira em João Batista, que foi o terceiro Elias, a quarta no reverendo William Branham, que foi o quarto Elias. E uma 5ª manifestação está prometida
como uma das duas oliveiras de Zacarias capítulo 4, versículos 11 ao 14, e Apocalipse capítulo 11, versículos 3 ao 14. Ou seja, que há uma promessa grande de que o ministério de Elias estará por quinta ocasião nesta terra. Porque ele é um dos mensageiros dos anjos do Filho do Homem que virá no tempo final para Deus cumprir o trabalho da colheita que está prometido para o tempo final. Por exemplo, temos a promessa na parábola do trigo e do joio, capítulo 13 de São Mateus, versículo 41. E começando ainda no 37 diz: e ele respondeu: o que semeia a boa semente é o Filho do Homem. O Filho do Homem, Jesus Cristo, em sua primeira vinda, é quem semeia a boa semente. Semeia os filhos de Deus no seu corpo místico de crentes, produzindo o novo nascimento em cada um deles, quando o recebem como Salvador e são batizados em água em seu nome, e Cristo os batiza com Espírito Santo e fogo, e produz neles um novo nascimento. Nasceram no reino de Deus. Foram semeados nesta terra, no programa divino do corpo místico de Cristo, que é a sua igreja, e, consequentemente, foram semeados ou colocados no reino de Deus, no reino celestial, porque a pessoa é cidadã do lugar onde nasce. Ao nascer na terra fisicamente, somos terrenos. Ao nascer de novo, somos celestiais. Pertencemos a um reino celestial no campo espiritual. Consequentemente, é Cristo, o Filho do Homem, quem tem semeado a boa semente no campo. Nesta terra, encontramos que há filhos de Deus e filhos do mal. Isso é inevitável. Isso será corrigido, arrumado para o reino milenial. E agora, para a colheita, diz que enviará os seus anjos. Vamos ver em São Mateus, capítulo 24. Versículo 30 ao 31, que nos diz aqui: então aparecerá
no céu o sinal do Filho do Homem, e todos os povos da terra se lamentarão e verão o Filho do Homem vindo sobre as nuvens do céu com poder e grande glória. E ele enviará os seus anjos com grande voz de trombeta, os quais ajuntarão os escolhidos dos quatro ventos, de uma a outra extremidade dos céus. E agora o Filho do Homem é quem enviará os seus anjos para realizar a colheita. Ou seja, que o Filho do Homem vem com os seus anjos para realizar a colheita dos filhos e filhas de Deus. Em sua primeira venida, em sua primeira vinda, ele veio semeando a palavra no coração das pessoas e veio para realizar um plantio para uma nova dispensação, mas também para realizar uma colheita da dispensação que estava terminando. En la lectura que tuvimos al principio del capítulo 4 de San Na leitura que tivemos ao princípio do capítulo 4 de São João, diz no versículo 35 em diante: não dizeis ainda há 4 meses até a ceifa? Eu vos digo, erguei os vossos olhos e vede os campos, já estão brancos para a ceifa. O ceifeiro recebe desde já o seu salário, desde já ceifa a colheita para a vida eterna. E o que é? O que vão colher? Almas para o reino de Deus. Seres humanos. Seres humanos da dispensação que estava chegando ao seu final, a dispensação da lei, para colocá-los no reino de Deus. E recolhe fruto para a vida eterna. Desde já ceifa a colheita para a vida eterna. Recolhe o fruto, essas almas, para que vivam eternamente. Ele, recolhendo o fruto, almas, pessoas, para colocá-los na vida eterna com Cristo, nosso Salvador. Para que el que siembra se goce juntamente com el que ciega. E assim se regozijam tanto o semeador como o ceifeiro. De dispensação em dispensação, se siembra de dispensação em dispensação, e se cosecha, se semeia ao princípio e agora, se colhe ao final. vean como Cristo diz E agora, vejam como Cristo diz aos seus discípulos: para que el que siembra se goce juntamente com el que ciega. E assim se regozijam tanto o semeador como o ceifeiro. Agora, encontramos que Cristo vem para uma colheita com seus discípulos, recolhendo fruto da dispensação da lei.
E em seguida também vem para semear para uma nova dispensação, a dispensação da graça. Por isso diz: eu vos enviei a ceifar onde não trabalhastes. Outros trabalharam e vós entrastes no seu trabalho. Outros semearam. E agora, Cristo vem com seus discípulos e os coloca como ceifeiros para recolher o fruto da dispensação da lei e colocá-los na dispensação da graça, como aconteceu no dia de Pentecoste, onde foram colocados primeiro 120 crentes em Cristo no reino de Deus, ou seja, foram colhidos, e como 3.000 pessoas que creram foram colhidas e colocadas no reino de Deus. Isso passou durante todo esse tempo dos apóstolos. Isso aconteceu durante todo este tempo dos apóstolos, depois do dia de Pentecostes, colhendo o fruto do Antigo Testamento e colocando-os no Novo Testamento, no rebanho do Senhor. E encontramos que também vieram semeando os apóstolos e, sobretudo, São Paulo, entre os gentios, semeando em uma nova dispensação, a dispensação da graça. Paulo mesmo diz em 1 aos Coríntios, capítulo 3. Versículo 6 diz: eu plantei, Apolo regou, mas Deus deu o crescimento. Pelo que nem o que planta é alguma coisa, nem o que rega, mas Deus que dá o crescimento. Ora, o que planta e o que rega são um, e cada um receberá o seu galardão segundo o seu trabalho. Os discípulos, Apolo e São Paulo, estavam semeando. São Paulo semeando em uma nova dispensação, colocando almas para Deus em uma nova dispensação, que formam a Igreja do Senhor Jesus Cristo, e dando a manutenção a Apolo também, e demais ministros e apóstolos, mas no tempo final é o tempo da colheita. E quem planta é o Filho do Homem usando seus instrumentos. E quem rega é o Filho do Homem usando seus instrumentos, também Cristo, através de seu Espírito. E depois aquele que colhe, vamos ver o que nos diz. Pois é verdadeiro o ditado: um é o semeador e outro é o ceifeiro. E agora, o Filho do Homem, para o tempo final, envia os seus anjos
E enviará os seus anjos com grande voz de trombeta e juntará os seus escolhidos. É o tempo da colheita, o tempo em que são chamados e juntados os escolhidos do tempo final, na era de pedra angular. E em seguida serão juntados e reunidos na casa de nosso Pai Celestial, na ceia das bodas do Cordeiro. El que siembra es el Hijo del Hombre. Quem semeia é o Filho do Homem, Y el que ciega e quem es el ceifa, Hijo del quem Hombre en el colhe, día postrero, é o Filho do Homem no último dia, con sus ángeles, los dos com olivos, seus anjos, los as ministerios duas de oliveiras, Elías, os ministérios de Moisés e Elias, en el monte que foram mostrados de la no transfiguración, monte cuando Jesús da transfiguração, quando Jesus se transfigurou diante de Pedro, Tiago e João, mostrando em visão o que será de la venida del Hijo del Hombre, o tempo da vinda do Filho do Homem, com seus anjos, com y Elías con Moisés los dos e Elias, olivos. com as duas Son oliveiras. los ministerios de los ángeles de Bará, Esses são os ministérios dos anjos que está para a prometida colheita, para el tiempo final. que está prometida para o tempo final. O Filho do Homem com seus anjos, realizando a colheita no tempo final, Colocarlos para en el reino de colocá-los no reino de Deus al fisicamente. resucitar a los muertos creyentes en él, en cuerpos Ao glorificados, ressuscitar os mortos crentes nele em corpos glorificados e transformar os vivos crentes nele, para que todos sejam iguais con a cuerpos Cristo, glorificados y eternos, com corpos glorificados e eternos e imortais. y todo eso ocurrirá E tudo isso ocorrerá en el tiempo final, en la neste etapa tempo de edad final, de piedra na angular, etapa de era porque de fue en pedra etapa de angular. edad de piedra angular 2000 años atrás, Porque foi em etapa de era de pedra angular 2000 anos atrás el Hijo que del também Hombre o estaba Filho do con sus Homem apóstoles y les dijo, estava com seus apóstolos e lhes disse: Eu a cosechar os enviei a colher vosotros no o habéis que labrado. vós não El lavrastes. hombre en el tiempo final E o Filho do Homem, neste tempo final, terá sus ángeles, seus los anjos, dos olivos, con as todo duas el equipo de oliveiras, trabajo, com toda a equipe de trabalho que para Deus llevar a lhe cabo la dará cosecha para realizar a colheita de Dios, do trigo dos filhos e filhas de Deus no tempo final para serem colocados la cena de las bodas del na Cordero. ceia das bodas do Cordeiro. El Hijo del Hombre, O Filho do Homem, 2000 años atrás, 2000 anos atrás, para e o este Filho do tiempo Homem para este tempo final, final, su equipo com de trabajo 2000 a años equipe atrás, sus de apóstoles trabalho 2000 anos atrás, y demás seus colaboradores, apóstolos y para e el demais tiempo colaboradores, con el equipo e de para o trabajo tempo que final, com a equipe de trabalho que Dios Deus para cabo la cosecha terá para realizar a colheita que está do trigo prometido para este que está tiempo. prometido para este tempo final. Aquí está el misterio Aqui está o mistério segunda da venida de segunda Cristo, vinda la de venida Cristo, da vinda del Hijo del Hombre. do Filho do Homem. Mistério permanecerá que permanecerá todavía oculto ainda oculto hasta el tiempo até que o sea tempo abierto que for aberto en el cumplimiento no de la cumprimento gran da carta grande carpa catedral catedral al reverendo que foi mostrada ao reverendo William Branham. William Branham. Por lo tanto, Portanto,
Para nós é uma bênção grande saber que estamos no tempo de colheita do trigo para serem colocados literalmente no reino de Deus, com corpos eternos, com vida eterna física, assim como fomos colocados espiritualmente no reino de Deus, com vida eterna espiritual. O tempo de colher. Lembrem que o tempo de colher é o tempo do verão. Cristo disse que quando víssemos os sinais que Ele deu, estejamos conscientes de que o verão está perto. O verão é o tempo de colheita. Também quando Israel, com Josué, foi passar o Jordão, foi em tempo do verão também. E no tempo do verão, vamos ver se eu consigo. Vamos a ver si se lo consigo. Josué 3:15 dice: Josué 3, del 13 al 15 dice. Josué 3, de 13 ao 15 diz: assim que a planta dos pés dos sacerdotes que levam a arca do Senhor, o Senhor de toda a terra, pousarem nas águas do Jordão, serão elas cortadas. As águas que vêm de cima pararão e se amontoarão. Partindo o povo das suas tendas para passar o Jordão, levavam os sacerdotes a arca do pacto adiante do povo. Quando os que levavam a arca chegaram ao Jordão, e os pés dos sacerdotes que levavam a arca se molharam na beira das águas, ora o Jordão transbordava todas as suas ribanceiras durante todos os dias da cega. Vejam, no tempo da cega, da ceifa, o Jordão no tempo da ceifa, o Jordão se transbordava para suas ribanceiras, às margens. Transborda, e o Jordão representa a morte. Quando o inimigo vier como um rio, o Espírito do Senhor levantará a bandeira contra ele, diz a Escritura. E agora, para entrar à terra prometida, é preciso passar através do Jordão em seco. Aqueles que estiverem vivos no tempo final serão transformados sem ver a morte. E isso será passar em seco o Jordão. Josué representa
o Espírito Santo, en el día postrero, no último dia, llevando a cabo la obra realizando a obra de este tiempo. correspondente a este tempo final. Y ahora podemos estar conscientes E agora podemos estar conscientes de que estamos no de tempo cosecha, de colheita, el tiempo para o tempo para realizarse la gran cosecha, realizar-se a grande colheita do último dia, para ser llevados para serem a la casa levados de nuestro à Padre casa de nosso Pai celestial, celestial, para lo cual para o la qual promesa es que el Hijo del Hombre a enviará promessa é que o Filho do Homem enviará os seus anjos com grande voz de trombeta e juntará os seus desde el escolhidos extremo del cielo. desde uma a outra extremidade dos céus. Tiene que ver la venida del Señor A vinda do Senhor con sus com ángeles, seus anjos tiene que ver con tem a ver com su iglesia a sua igreja y luego e, em seguida, con el pueblo com o hebreo. povo hebreu. Por lo tanto, hay una Portanto, bendición grande há uma bênção grande para la iglesia del para a Señor igreja do Jesucristo Senhor Jesus Cristo y también e também una bendición uma grande bênção grande para para el pueblo o hebreo, povo hebreu, por lo cual pelo qual pedimos a Dios pedimos a Deus que nos prepare que nos prepare a todos estemos listos todos e que estejamos recibir todos todas estas bendiciones, preparados para receber todas essas bênçãos. O povo hebreu também seja preparado para receber essas bênçãos da parte de Deus. el tiempo O de tempo cosechar de colher es el tiempo é o de la tempo cosecha. da colheita. Si hay alguna persona que todavía no ha recibido a Cristo Se alguma pessoa que ainda não recebeu a como Cristo Salvador, lo puede hacer en estos momentos. como Salvador, pode fazer nestes momentos e oraremos por você para que Cristo o receba em seu reino, o perdoe e com seu sangue o limpe de todo pecado e seja batizado em água em seu nome, e Cristo o batize com o Espírito Santo e fogo e produza em você um novo nascimento, Puede pasar al frente y estaremos para o qual pode passar à frente e oraremos por você. E se você se encontra em outro país, puede pasar al frente donde se encuentra, pode passar à frente onde se encontra, para que esteja incluído na oração que faremos los que están recibiendo a por todos aqueles que estão recebendo a Cristo como Salvador neste tempo final. Vamos a dar unos minutos mientras llegan Vamos dar uns minutos enquanto chegam à frente, en aqui otros países, e em outros países naciones, e em outras personas congregações, a las cuales as pessoas às quais Deus lhes falou à alma, son. ao coração nesta ocasião. Recuerden que estamos Recordem que estamos em um tempo muito, mas muito importante. estamos en el tiempo Estamos no tempo de la cosecha, da colheita, da para el ceifa, trigo ser cosechado, para o trigo ser colhido e levado diante da presença de Deus. Dios tiene mucho pueblo en toda la América Latina, Deus tem muito povo em toda a América Latina, o Caribe, América, a América do y Norte demás naciones, y los e está demais nações, e os llamando en está este tiempo chamando final, neste tempo final, hemos llegado al tiempo porque chegamos ao tempo para se de la realizar cosecha, a colheita, la siega. a ceifa. En Apocalipsis capítulo Em Apocalipse capítulo 14, 14, verso 14 en adelante, versículo 14 em aparece diante, el ángel aparece o anjo com su corona sua coroa y una hoz aguda para llevar a e cabo uma foice afiada para realizar a colheita. Cristo Cristo como rey como rei, para llevar a cabo para la realizar cosecha. a colheita. El Hijo del Hombre O Filho do Homem para llevar a cabo para la realizar cosecha. a colheita. Mientras pasan al frente,
enquanto passam à frente en diferentes países, nos diferentes países. capítulo 14, verso 15. Capítulo 14, versículo 14 em diante, de Apocalipse diz: Olhei e vi uma nuvem branca, e assentado sobre a nuvem, um semelhante a filho de homem, tendo na cabeça uma coroa de ouro, e na mão uma foice afiada. Então outro anjo saiu do templo, clamando com grande voz ao que estava assentado sobre a nuvem: Lança a tua foice e ceifa, porque é chegada a hora de ceifar, pois já a seara da terra está madura. E aquele que estava sentado sobre a nuvem meteu a sua foice à terra, e a terra foi ceifada. Vamos estar em pé para orar pelas pessoas que vieram aos pés de Cristo em diferentes países e aqui também. Com nossos rostos inclinados, Pai Celestial, no nome do Senhor Jesus Cristo, venho a Ti com todas essas pessoas que estão recebendo a Cristo como único e suficiente Salvador. Receba-os em Teu reino, te rogo, no nome do Senhor Jesus Cristo, a quem seja a glória e a honra para todos sempre. Amém e amém. E agora repitam comigo esta oração aqueles que vieram aos pés de Cristo. Senhor Jesus Cristo, escutei a pregação de Teu Evangelho e nasceu Tua fé no meu coração, na minha alma. Creio em Ti com toda a minha alma. Creio em Tua primeira vinda. Creio em Tua morte na cruz do Calvário como sacrifício expiatório pelos nossos pecados. Creio em Teu nome, como único nome debaixo do céu, dado aos homens, em que podemos ser salvos. Reconheço que sou pecador e necessito de um Salvador, um Redentor. Dou testemunho público de minha fé em Ti e Te recebo como meu único e suficiente Salvador. Te rogo, perdoe meus pecados e com Teu sangue me limpe de todo pecado e me batize com Espírito Santo e fogo, depois que eu for batizado em água, em Teu nome, e produza em mim o novo nascimento. Te rogo em Teu nome eterno e glorioso, Senhor Jesus Cristo. Amém e amém. E agora, aqueles que vieram aos pés de Cristo nesta ocasião, perguntarão: quando podem me batizar? Porquanto vocês crerem em Cristo de todo o coração, bem podem ser batizados, e que Cristo os batize com o Espírito Santo e fogo, e produza em vocês o novo nascimento. E continuaremos nos vendo eternamente no reino de Cristo, nosso Salvador. Deixo com vocês o reverendo José Benjamin Pérez, para que indique como fazer para serem batizados em água no nome do Senhor Jesus Cristo, àqueles que receberam a Cristo como Salvador, nesta ocasião, aqui. E em cada país deixe o ministro correspondente para fazer da mesma forma, para aqueles que receberam a Cristo como Salvador. Indique como fazer para serem batizados em água no nome do Senhor Jesus Cristo. E continuaremos nos vendo eternamente no reino de Cristo, nosso Salvador. O tema de nosso estudo bíblico foi o tempo de colher.
ou tempo de colheita. Continuem passando uma tarde feliz cheia das bênçãos de Cristo nosso Salvador. Deixo conosco aqui ao reverendo José Benjamin Pérez e em cada país o ministro correspondente. Deus os abençoe e boa tarde para todos.